muaj teeb meem peb ob pab no peb sib tham sib tham, sib nco yeej khiav rau peb tseg tas ne. Xav tias nej txoj nyuaj rau peb, peb txoj nyuaj rau nej na. Yog nej pheej yuav tias ua tsis tau, nej pheej tseev kom nej ua ntej xwb, peb twb xav tseev kom peb ua ntej ne. Mas nyuaj nyuaj. Kuam qhov tab kuv hais nkaus xwb, yog tsis kuam qhov ntawd ces tseem ua ke xwb, tsis ua cas mas. Yog tus twg tsis tuaj yeej ab luaj leej. Peb cov ces yeej tas ob peb nyuag leej no thiab xwb, ob peb leej tuaj no thiab xwb, peb pab, phob peb pab kwv tij ntseeg tom no xwb. Lawv cov tej txiv nkaus xwb, cov ces lawv ntev hnub los plab tsau tas na. Tuaj los tus puav thaum peb mas txiv leej ib yam ces peb tsis txais, nkag hauv tag nrho ces tsis txais li xwb. No yog peb tham no nej tsis haum tsis paub tham no, rau qhov lawv tsis care peb tej teeb meem ne, lawv khiav tas ces peb tsis ua peb xwb, peb qhov no thiaj yog qhov ncaj rau nej ncaj rau peb. Teeb meem tas no, yog muab hais nej tseem lawv lub sij hawm ntev nrog peb mus thiab os. Yeej coob zog tiag, sij hawm yeej ntev zog thiab. Qhov no mas yog coj leeg ces tsis paub kiag peb ces yeej muaj tib hnub tib hmo no ces no mas nws tsis yog nkag rau zej zog, tib teg dhau hauv ces tsis pub tuaj ntxiv no. Ces peb tas ces leej twg ua mas yog. Qhov nej ua ntej, nej xav ua ntej peb xav ua ntej ces yog tham ne peb tham tsis haum li tam sim no. Peb mus lawv tuaj yog lawv tsis tuaj li ces lawv lam xeeb ib nyuag lo tias nej muaj ib thib thiab lawv thib no tas nej tas mam peb no. Tsis muaj peb tuaj tuaj. Txog peb lawv dag nej, txog nej lawv dag peb. Tus tod yuav tuaj hnyav thiab, tus tod ho yuav tuaj no ces zoo nkaus li no na, muaj ib qho niag yuav tshwm sim tuaj no na, peb txhob pom lawm yuav li ntawd peb thiaj tias yuav kom tas lus ces. Yog tib no yog muab kev yog tias yog peb ho cia li tuaj thav lub sij hawm nej tham ntawd los nej lub sij hawm nej nab rau peb xwb, lawv tsis paub no mas nws nyuaj nej. Qhov tiag mas tim lawv twb tsis hais peb twb tsis paub. Koj hais koj xav tias peb pab tsis tau tuaj koom thiab. Lawv tsis pub peb koj peb tsis paub li. Nej yeej tham rau cov npab, peb yeej tham rau cov npab ib yam, tham ib yam nkaus. Lub ntawd yog lawv yeej pub hais tias zoo li no yog tias Tshuas Tooj lawv tag nrho lawv tham yog peb tuaj koom nrog lawm thiab pom zoo koom nrog ces no peb tsis tuaj thiab, vim peb tsis paub. Lawv tham lawv xwb peb tsis paub no ces hnub no peb qhov tiag mas nag hmo lawv pab no tham mas lawv tsis pub peb tuaj nrog lawv tham na. Thiab thaum peb tham peb cov los lawv tsis hu pab no tuaj, pab no twb xav lawm, lawv tsis hu pab no tuaj nrog peb tham thiab mas thiaj li. Nej ho tsis yeem no los peb nej yeej tau, nej tias nej ua ntej no los peb yeej tsis xav qhov tiag. Ob kawg no koj nkawd qhov tias peb los paub ua ke ces peb, nej xav nej neeg peb nrhiav peb neeg ces. Qhov no ces yog tias pab nej tsis pom zoo tias qhov no ces haum tshaj los yog qhov no nej, yog qhov no mas thiaj li no ces muab ob lo nkaus no ces lawv ntej ces txiav sij hawm, peb ntej ces txiav sij hawm. Peb ua ke, ob ces tsis ua ke no los lawv hais peb, peb tso nej ua ntej tso lawv ua ib hnub ib hmo los peb txiav nej li na. Peb ok kiag thiab, lawv tsis muab sij hawm rau peb los peb yuav tib qhov ntawd, peb cov lawv pab lawm. Peb phob hais, yog lawv tuaj npuj no, yog lawv tuaj npuj tias peb a nus nyaj nej ua ntej ces nej yog nkag peb sij hawm no los peb tsis hais li los. Peb tham peb txav tuaj ntej. Ob niag qhov ntawd lawv tseem xyeeb los xwb. Pob nyiaj mas kuv xav tias haj yam yuav tsis nyuaj na, qhov tias pob nyiaj na. Hais los mus ces kuv hais no txav. Nag hmo nej kuj tsis tuaj nrog peb hnav sij hawm tso Hmoob tus tswv nraug ces ntawm nej pob nyiaj nej twb yeej muaj nej pob nyiaj txais tua ces nej yuav tau ua na. Nej tsis lawv yeej npuj tsis tau nej. Mas qhov kuv hais tias yog tias qhov nej yuav tias yog peb ua ntej nej tsis peb sij hawm nej, qhov no mas nws yuav tsis raug txais na. Tsis yog, yog nej xav cai, yog xav cai mas muaj chaw mus. Rau qhov tias nag hmo los nej kuj tsis tuaj thiab. Kuv xav tias txawm li cas no los nyias twb muaj nyias lub sij hawm ntawd ces nej lub sij hawm ntev zog ces nej lawv qab. Nej lawv qab tas. Rau qhov tias nej twb yog qhov tias yog nyiaj tais tua yuav na. Txawm leej twg los yeej yuav tsoo tau nej os. Es ho nyuaj qhov twg thiab no mas. Ces nyuaj peb mas, yog lawv tawm lawm nyuaj peb tshaj plaws. Peb ces nyuaj tshaj lawv tsis nrog peb ke tsis nrog peb no ua kub paub. Peb los ib yam. Lawv twb nrhiav lub sij hawm no los ua kom nyuaj peb ne. Ces lawv twb tsis qhia peb hais tias Tshuas Tooj lawv thov, lawv tsis qhia Tshuas Tooj lawv tias peb thov. Mas peb tham mus ntawd tes puas tau li ntawd thiab na, koj tham lus tej ces koj twb tuaj ntawd tham thiab, koj tuaj, tuaj ne. Tuaj tes yeej hnav txij tag kis no txawv nrov xwb os. Nag hmo tham nag hmo ces tsis Lawv txiav txim rau peb rau tej txiav txim os. Kuv tuaj mas lawv hais no, lawv tias yog hlob Yaj no, lawv tsis hais tias yog nej, lawv hais tias yog hlob Yaj yuav tuaj tua ib teg. Xeev lawv hais kiag no, thiab Xaiv Hawj lawv tias hlob Yaj yuav tuaj tua ib teg rau hlob Yaj xwb xwb li, ces yuav tuaj txiav peb lej kam ntawd, ces seb peb yuav hais li cas, peb yog cov tiv thev Hmoob Tsuj sib nraus, seb peb yuav hais li cas ne, kuv tias tsis nyuaj. Es no koj tuaj tham, koj txiv ua no los, Npog, hais peb txiv tawm dag zog xwb ne, peb cov es thiaj li tias yog tawm dag zog hauv xwb ne. Xeev Txwj lawv twb tias tag peb li tag nrho kom peb cia li nab na, nag hmo na peb twb tsis kam nab sib nraus hlo li os. Ces ua no xav, peb, nej tuaj tom qab xav. Li ntawd nej tsis kam, rau qhov nag hmo nej tsis tuaj nrog peb hais na, nag hmo yeej sib tseeb nkag nag hmo. Ua cas nag hmo peb tsis tuaj nrog nej hais, txhob hais mas nej twb tsis caw peb tuaj nrog nej tham peb cas tuaj mas. Es peb yuav cas paub thiab, peb tsis paub peb qhov. Peb qhov sij hawm txhob muab txo txo mas poob peev no li. Neeg coob thiab ua rau ces yog kuv txoj sij hawm ces kuv pab tsawg leej yog kuv yog tsawg leej xwb, kuv nqis lawm na. Kuv xeev tuaj, neeg xwb. Tam sim no kuv xeev tuaj thiaj tas kuv paub lawm thiab. Teeb meem no tsis lam ib no ces yog kuv txo kuv lub sij hawm los kuv tua ib hnub los xij ib teg xij ces kuv xaiv kuv tsawg leej ces kuv taw tes tsuag ces peb tua peb no xwb no. Kuv yeej tsis yuav leej twg li os. Kuv qhov nyiaj no xiam kuv tseg los xij na. Nyuaj dhau ces tsis ua li, kom them nyiaj los xwb, tuaj phim zos xwb. Tsis muaj leej twg them nyiaj tsis li. Tus zos lawv tsis them. Kom them twg tuaj xav. Yog tias Tshuas Tooj lawv ho ceeb ua ntej qhov no ces peb tsis tso rau lawv txoj hais yuav tsis nyuaj no mas yog kwv tij ne. Ho yog tias ho tias lawv tuaj txog Tshuas Tooj lawv ceeb lawv qab peb no ces peb ua ntej lawv txoj nyuaj no mos. Yog tso Xeev lawv tuaj yog hais qhov no xwb os. Kom txhob muaj teeb meem. Kuv hais tias yog thaum Xeev lawv tuaj txog ntawd yog peb tsis txawj sib tham no Xeev tuaj txog ces peb hais raws qhov leej twg xub hais los yog qhov ua ntej ntawd peb hais raws qhov ntawd ces txhob tu siab os. Yog qhov no yog Xeev lawv tuaj peb kej mas qhov no. Ho peb sib tham, yog Xeev lawv tuaj peb tham txoj cai lawm qhov no peb tham qhov peb sib nab xwb os. Qhov kuv ntshai tshaj vim rau qhov tias tsam Xeev lawv tuaj peb ho xub xeem nawm ces lawv ho phua peb ntej ces nej pawv no nej laj laj txog no kuv thiaj tias peb sib tham kom haum peb pem no ces peb ua tib lub sij hawm ces tag peb txhob hu lawv tuaj. Yog lawv tuaj ces peb taug txoj cai xwb ces txawv os. Noog qhov mab tib hnub ib peb tau noog seb yog li cas li cas mus rau li cas tiag. Ces peb noog txoj cai ces tsis poob rau leej twg li ua ntej. Peb cov leej twg los kuas ces tus ntawd yeej yog tus phem, txhob tus ntshav mas ham xwb. Ho yog tias peb ua ntej nej los kuas peb ces yog tus ntawd ntshav mas ham xwb. Li no mas yog mus li ntawd ho yog tam sim no peb sib tham ces peb tias ua nyuaj ces peb ua kiag ua ke tso, ua kiag koj lwaj koj tsawg tus kuv lwaj kuv tsawg tus ces ua xwb. Tam no yog sij hawm muaj li no no ces peb tsis hais hauv zos li os. Mas qhov no thiaj yog nej kom xeev nej yuav ua ntej li no ces peb hu lawv tuaj sib tham, yog tias nej xub ceeb lawm ces ua ntej, yog leej twg tseem los pab kom nej ces yog tus ntawd xeeb npam ham rau nej no. Mas qhov kuv tias yog peb tham peb haum ces peb cia ua ntawd, yog peb hu xeev lawv tuaj peb haum raws txoj cai mas ib ntsis mas ib pab tau ntej pab tau qab mas tsam nyuaj nyuaj. Xeev teb xeev tuaj nag hmo kuv mas qhov ua ntej mas sij hawm ntev ntev lawm mas tsis zoo no tab sis mas kuv xav tias yuav kiag qhov sai sai es tham qhov yuav sib hnav sij hawm nkag li nag hmo peb tham no na. Nag hmo nej kuj tham hnub peb kuj tham. Nag hmo thaum lawv tuaj nkag no twb tuaj sib txeeb sij hawm nkag twb yeej tham ne. Tab sis mas kuv hais qhov tias ua cas nag hmo lawv tsis hu peb tuaj nrog nej tham. Qhov no lawv tsis hu nej ces npam no nej mus hais lawv. Tsis muaj cai nej tuaj hais peb. Neb mus npuj lawv xwb, tsis muaj cai tuaj hais peb. Lawv xub hu peb lawm lawv tsis hais nej, nej kuj mus hais lawv thiab no, yog hais li nej na. Nej puas nkag siab qhov nag hmo peb tsis tuaj yog vim dab tsi? Vim lawv twb teem tias peb tawm no yom, Hmoob Tsuj Sib Nraus tawm kiag ces peb tawm xwb, Hmoob Tsuj Sib Nraus nkag kiag tag ces peb cov yuav ntawm koom ntawd nkag no yom, ces twb tsis tau txog Hmoob tus zeb nraus lub sij hawm tawm ces peb tsis tuaj, ces txog Hmoob tus zeb nraus lub sij hawm tawm hnub no ces peb mam tuaj li peb qhov pas tis npav xwb. Ces nej tseem tuaj tham nej ib yag nag hmo los peb tsis nrog nej paub. Tiam sis no ces yog peb tuaj sib tsoo no ces nej thiab peb yuav tau hu lawm tuaj xeem nab. Mas yog nej kom peb mus hais peb twb yeej xub hais pug. Yog nag hmo peb tham nrog Hmoob tus zeb nraus xwb mas yog koj hais mas. Tab sis nag hmo peb twb tham nrog nej, tham nrog nej, tab sis hnub ib peb twb tham nrog nej, tham rau nej, tham rau peb. Yog li ntawd ces peb, nej thiab peb yuav tsum tau hu tham rau nej npab, npab ua cas npab tso peb nkag, tso nej nkag no. Peb yuav tham, ho yog peb nkag ua ntej los nej yuav tham rau nej npab ib yam nkaus. Nej thiab peb zoo ib yam xwb. Peb tsis tham lawm os. Nais npab nag hmo twb tham tiaj laj iaj nag hmo no, nais npab ntias toj tag nrho tus zeb nraus peb nkag plaws na. Nej txav sij hawm dab tsi na? Nej txav sij hawm dab tsi? Tsis, qhov peb hais txav sij hawm mas leej twg los yeej xav ua ntej mas txav. Yog sij hawm mas hais txiav rau paj ntej xwb os. Txiav rau paj ntej xwb os. Piv xam li no. Zoo no koj kwv tij koj nkag siab, yog peb ua ntej ces peb txiav peb hnub pov tseg peb tuaj ob hnub ob hmo xwb. Ho yog nkawd lawv ua ntej ces peb txiav ib hnub pov tseg ces tseg ib hnub xwb no ces qhov no yog los los mog nej yuav cas yog tias ua ntej lawv kam txiav ces peb ok, yog peb ua ntej lawv kam peb ok. Qhov no twb tsis sib kam ces kuv xav no xav yog peb cov niag tij, seb nej cov tsawg leej ces peb tsawg leej peb ua tib pab peb xaiv neeg peb nkag xwb qhov no thiaj dua. Koj qhov no koj ua tij seb koj hais cas kuv xav mas li no xwb thiaj li pais tau. Peb tsis tuaj no mas peb tsis tuaj li. Peb tsis paub li. Hlob qhov tiag mas nws zoo no hlob. Cab li lawv yeej tsis muaj no mus thiab lawv tuaj hu hu no peb saib no mas. Yog peb tsis tau ua ntawd xwb mas. Peb thiaj tau ua, peb thiaj tau ua ib txhij ua na thiaj tau na. Ho yog tias nej ua ntej ces peb los yuav ua ntej, nej ua ntej ces yuav hu lawv tuaj ib tug me me rau lawv tag kom lawv ua ib hmo tag kis no xwb no mas. Ib co nyuag xwb ces peb pab niag, peb nyob ib zaug ib zaug no peb, ces peb ua tsib hnub tsib hmo ces ho yog nej yuav ua ntej xwb no ces txiav nej sij hawm, peb ua ntej ces txiav peb sij hawm no ces ib yam nkaus thiab. Yog ua ke no seb puas piav peb cov lus peb tham ntej ob qho peb qho ntawd. Yog nkag li nej cov ntawd xwb no ces ua ke kuj ua ke. Muab tsis qhia ces neeg ces peb xaiv ib lo mas lawv yeej tham, lawv yeej nkag tau ua yog li ko na. Pom yus no peb pab tham no ces ib pliag ces nws tuaj ib coob na. Peb nkag ntej. Nag hmo nej tham lawm tiag tab sis hnub ib mas lawv hu peb mus tham mas, lawv tsis hu nej, lawv hu peb mus tham mas thiab tav thiab lawv tuaj ua lawv hais tias thib yuav ntawm kuj ntawd na yog ces tom qab Hmoob Tsua ib nraus tag ces peb toj kiag lawv tsis muaj leej twg li, tsis muaj nej pab tsis muaj peb pab li, lawv tawm kiag ces peb xwb no ces peb mas yuav ua Hmoob Tsua nraus ntej os peb na. Qhov no ces muaj ib nraus tias lawv tuag lawv ntej peb ua lawv ntej thiab. Tso me me rau lawv xwb lawv txais yuav ib hmos ntau no. Qhov no ces yog muaj sib laib sij hawm ces nws yuav yeej ib yam peb thiab nej ces qhov hais ces yeej tham toj na, npab toj yam toj thiab lawm toj yog yuav tag ces yeej tag lawm tab sis yuav tsis tau ua ces yeej ua tag no. Ua ntawd xwb mas. Ua ntawd ces peb nej tsawg leej ces peb xaiv neeg tsawg leej ces peb mus los tas lawv tsis hais no lawv muaj tsev ua 80 paub na tsis. Ho yog niag nej ua ntej, nej sij hawm lus mas nej los yog tias tsis ua ua ke nej los mas koj peb los kuv pab nyam thiab los cov ib tub hais kuv txiv los tub hais los nyias hais nyias tsis paub kam nws thiab ces Nce tuaj ke los koj puas yuav tuaj ke kom tas los koj tias peb ke peb haum li cas es haum li ntawd. Peb xaiv neeg xwb. Peb nco hauv tshuav yus xwb hawm. Tuaj tsis tas. Yog hais tias yus xyoo ua ib pab tiag los tej yus tham kiag tias peb cov muaj maum no, maum no twb cai maum no twb tau ntau dhau saud yuav tsis tau lawm ces yeej tsis yog kom twb ua ces li tsa kom tau ib tug ntsis twb ua no los. Koom ces ncaj lawm los tau ib yam no. Coob no kuv tau ntau no. Thiaj tsis nyuaj los lawv tsis nyuaj los peb, peb sij hawm ntau lawv sij hawm lawv nrog peb sib txig tsis nyuaj los lawv tsis nyuaj los peb na. Qhov tiag na. Nyab me las ces tawg xwb los yuav tsis nyiag peb thiab. Mas kuv xav tias lawv vaj no los txhaj dab tsi rau lawv cia nrog peb ces peb ua li ntawd es tag. Xav qhov no tiag, peb tham peb du los lawv du rau peb na. Peb yog tib co nyuag xwb cov phooj ywg mus hais ub hais no. Tsis los ces peb kooj ces ua ke los. Cov kooj ua ke cov rau tuaj peb mam li nrog cov nrog tham ntxiv lub sij hawm ces ua kuv hais tas hais thiab uas peb tej tug muaj li as nyaj rau peb ua peb sij hawm ceeb toom hu ces ua yog nej sib txeeb ces nej yuav tsis tau ua li. Peb los peb tsis coob ua cas, yog peb xaiv neeg nkag ces tsis coob tas lawm no. Ces nej cov me nyuam sawv daws tus twg los yeej xav ua kawg thiab tiag. No mas coob lawm coob heev heev ntshe tsis tau los kuv muab pam ua ob nyuag kuv tau ib nyuag ntej. Peb yeej muab tham ob nyuag tab sis kav tias yog peb xav ua ntej los kuv tham no na, yog yeej tau lub nyiaj yog ua ob nyuag no ces nej pab los coob peb pab los coob no ces ob nyuag no ces pab ua ntej xav tias kom muaj sij hawm yuav kom raws li nws siab nyiam yeej tsis raws muab txiav kom luv zog rau pab ua ntej. Kom pab tom qab los sij hawm ntev zog rau nws, nws ho hais tau nws ho ua, nws hais tsis tau los kav liam. Nyias twb muaj nyias sij hawm ua ne, ces kuv hais tias mas peb tib co nyiag li nej hais yog tib co nyiag xwb mas tsis tas txiav sij hawm li. Nag hmo, nej mas tuaj tsav lub sij hawm tod nag hmo. Nej sawv daws sab laj tib hais tias yog ib pab xwb puas yog peb leej, 50 leej, leej kuv muab xyuas kiag nej zaum coob tshaj no twb tau no, cav nkag rau hauv. Peb tsis tuaj los peb mam li sib cog sib teb, nws qhov kub no ces yog peb sib cav mas kuv xav mas yuav tsum yog li ntawd, li ntawd nej thiab peb thiaj laib xwb. Qhov yog nej hais tias ua nuj ces ua nuj no mus cav yog hu lawv tuaj hais ces yog leej twg xub ceeb ces leej twg ua ntej no ces peb yog nej ceeb ntej. Yog nej cov ntawd no thiab nej cov leej. Peb, saib nej puas ok ntawd, yog ok ces peb. Yog hais tias tham yog ntxim ok ces ok, yog coob lawm peb tsis ok thiab. Yog tham yog yuav ok ces yog tham txij li ti nkaus lawm cov leej ua cov kom nej yuav ces lawv tsawg leej, peb los peb mus tsawg leej cov tas lawv zog. Qhov no Nej yog nej yuav lawm thiab los. Yeej tias av Thaib Hmoob tus tsib nraug no koj yeej paub tas. Koom mas lawv hais tias ua qhov no txog tau tus ceeb mas mam li muab nyiaj mas ho cav tom qab no es ua li nyiaj na. Nyias qhov tsis cai qhov kub no ces peb xav ntsej muag ua ces peb nkag sib ce los peb sib ce peb, lawv tim lawv thab peb thiaj sib ce. Mas ua ke kiag li no ces tham tus tias ua ntej ua qab los tej zaum yog yus Hmoob li cas los yeej Thaum yuav quav ntsej nej na, nyaj yuav ib yam no xwb ntag, nyaj yuav ib yam xwb, ua tsis lawv ua ib yam ces pam tus sij hawm ces nej coob los txog, peb coob los txog. Nej lub sij hawm mas lawv tsev tsis tau. Nej lub yog nej yuav nyiaj mas lawv tsev tsis tau na. Thib no twb nej khib ua lawv ntej, cas nej tso rau lawv ntej peb txiav nej no ces peb tas mos, nej puas paub? No lawv yuav muab hais tias lawv muaj lawv a tas muaj ntag lawm. Lawv tsis tau qhov nws hnub qhov mus hais lub mas, qhov nws ntawd mas mas kuv tseem yuav Sib hais sib txawb cai ces ib leeg muaj ib tsab cai ntug ntoo txawb, peb los sib hais, peb sib txav kom peb tau nkag, nej kuj txawb nej lub cai, nej kuj hais nej yuav nkag ua ntej, mus yuav los rau peb, peb kuj hais txawb, peb kuj hais qhov no. Lawv tuaj yuav thiab peb ntawm no mas kuv tias peb ntawm no yuav muaj tsiaj ntxhi cuab los peb ntawm no tsis ua, peb ntawm no ua thiab no. Peb ua mas koj tsim nyog koj ua tiag koj ua tiag koj ua tiag koj ua tiag, cas peb thiaj tau ua lawv yeej tau cai li lawm. Peb thiab ces yuav sib tw muab tug no yuav ces peb yuav ua lawv qhev tseem ceev nrog. Ces lawv yuav luag peb ntag lauj. Peb li ntig tug peb li tooj av peb yuav qhov txawm, peb tau nrauj peb muab mus yuav. Ho yog no peb nyob kom peb ua qhev rau no ib nrab, peb noj ib nrab xwb peb tsis noj. Dag zog yog peb dag zog xwb. Thaum mas txaj rau ntawd peb zov kub tsis nrov nrov. Kuv xav mas cov no yuav tsis muaj dab tsi tias yuav muaj lub hwj chim los yuav loj tshaj peb muaj tsis ua peb na. Tuaj tho peb kaj kuv cov peb tsis kam no. Peb pej xeem tsis tau twb tsis tau noj no nej mus thov li nej. Tau noj mloog los yeej hais. Ho yog peb nej hais tias muaj tau cov pej xeem, cia ua rau nej cov pej xeem tau noj tsis tau. Peb ua ntej los lawv xyov lawv puas laib ua tom qab, lawv ua ntej xyov peb puas laib ua tom qab lawm no. Tib no nej tib nej muab tso lawv nkag, peb yuav nkag thiab, nkag nkag nkag. Peb cov nyiaj mus ua tus tas. Tau yog peb tso lawv ua ntej, peb tso lawv ua ntej kiag ces peb tib plam, yog lawv tso peb ntej ces lawv tib plam. Nws tsis yog tias tas qhov no tas, nws tas qhov no tseem muaj qhov yuav tuaj thiab na. Peb sib ceb kom lawv tau nkag ua ke mas yog cov no peb yuav na mas peb no muaj peb qhov yuav. Cab qhov no qhov no tus no thiab tus no nyob hoob kas li no no yog nais li no. Ua muaj ub rau lawv muaj txiv muaj ntsig. Lub sij hawm tias nkag nti li no xwb mus li poob li. Pab kaj rau sawv daws poob tau tsis li. Tau li ntawd peb yuav paub pais cov kuv peb tsis ua lawm. Li no tuaj los nom tsis tuaj thov ncauj lub hais ncauj tsis muab cov ntawd tuaj ntawm hoob kas tuaj lawm tsis tas tias cov no tsoom yuav los tsis yuav los tus yuav ces ntawm mas yog peb nkag peb tso lawv ua ntej ces xyov peb puas laib, yog lawv tso peb ntej ces xyov lawv puas laib, kuv hais no. Laib mas kuv leej twg laib lawm, yog peb tso lawv ntej ces xyov peb puas laib. Tsis tau tau tuaj yog peb ua zoo ces laib lawm mas yog peb pheej sib cav no tsis laib, yog tus twg paub kuv muab rau ntawd. Qhov zoo ces ua li ntawd. Tus twg xav paub tias qhov kuv ua li yog tiag xeem peb ua koj tias kuv thiaj tau nom tuaj lug ces leej twg ua tus coj cai no ces kuv tsis teb tau ib tug qhov twg li. Ces thaum ntawd los yuav siav neeg tus coj cai mus ua ces peb ib co niag tsis tub ua lub siab loj loj thiab ua lub siab loj loj hais tias luag ua tas no kuj peb maj mam sib nyav peb tau rau, ces peb rov qab rau qhov Ntawm nej mas lawv txiav tsis tau na, nej paub nyiaj tais tuam na, nej cov nyiaj yuav na. Lawv yeej tsis muaj txiv, lawv tsis muaj txiv qhov twg txiav tau nej qhov twg os. Hais kuam lawv los yeej hais tsis tau na. Muaj txiv lawv yeej Tab sis vim li cas ho lawv pab no tuaj hais ua cas lawv hais tias lawv muab tsis tau sib ncaus, lawv mas mloog. Tsis tau los peb tham li qub. Kom nag hmo es Has lus thuv khawv yam nqaij koj mas. Tuaj sawv daws hais kom tag paub tias nej puas tuaj thiab, tib xeem tsis ua ib no na.